Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Doc Alternatibo. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:08 eon sa gabi. Ang oras na inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Doc Alternatibo. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga. Noche de Ronda. 10 minutos makalingkad sa oras it alas 6, mga kasimanwa. Salamat sa mahal nga Diyos sa bag-ong kahigayunan. Pagpahanugot katon nga makapungko, makapangalagad paagi sa rondaya kara nga palatuntunan. Noche de Ronda. Sa gihapon, makara nga gabii it Miyerkules, ha, May 15, 2024. Noche de Ronda. Oy, kumusta kamo, mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart? Nano ro naging challenge? Nano ro naging kasakuon daya kara nga adlaw it Miyerkules? Nano ro mga aktibidad, mga events ang gin-agtungan, gintambungan, nga perhaps nagtao katon it ngirit, smile sa aton nga mga bibig? Nano ro naging productivity nga ginatawag? Ano man, pabugay ta man productivity ta? Aton nga mga accomplishment. You know, every time I wanted to talk to you and verify some things, you better look into my eyes. And don't talk to me like you're going to say, "Mind your own business." Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nagabiyahe paeang pauli, sa mga nakauli eon sa ana nga panimaeay, ag sa mga may plano nga maggaas human. Good evening kanyo tanan-tanan. Nano rong ginaeaha ni nanay, nano rong ginagisa ni tatay? Puro eang noodles, ay ahay. Dali kamo magmasakit karon. Kon buot, kon wa eon gid, mas manami haluan man it gulay, ha? Malunggay runa. Pampagatas kaya ron, friend. Pampagatas kaya ron. Daddy, tatay, abi, bi, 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 pangabay, ayaw pag-entrahi ro gatas ngaron para kay Junior, ha? Ay, indi kon pag-entrahi ngani. Sa tanan naton nga mga night market goers nga nagapupamati katon via 107.7 Energy FM Kalibo. Yes, of course. May mga cellphones man makara, ha. Agos tanan eon nga miyembro it pamilya may mga cellphones. May mga radio application. Of course, 107.7 Energy FM Kalibo again. Indi kamo magtaeang, ha. Ayaw kamo rito agto sa Spratly Island. Sa tanan naton nga mga nagauyahapon ngon runa. Sa tanan nga mga may plano nga mag-eskapo sa hugasan, ay ilaham. Pagpanamyaw naton again sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, and of course, ibihin ninyo inyong kubos nga alagad, Kasimanwang Malbert Dalida. Hasta kita sa gihapon alas 7:30, may ayo pa nga 5 minutos, may discount. Ay, media ngani. Mainit sa gihapon aton nga panyempo. Abo pa nga mga suba, sapa nga wa pa maumpawi. Apisar nga nagwisik-wisik rong uean. Mingko ihi man lang mana, sorry gid ha. Mabatian sa gihapon kita via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television. May live stream sa gihapon kami. Noche de Ronda. Sa mainit nga panyempo, susmaryosep, tueog man kaina grass fire guman. Ay, ginklaro katon by the way Bureau of Fire Protection Kalibo. Bukon it anda nga sonar, pero mayad man, una sanda kaina nagresponde para nga matapna ag indi eon mageapta rong grass fire. Kundi rong tama nga office ay Bureau of Fire Protection, New Washington. Noche de Ronda. Ano baga ay paano baga naton ma-minimize kon indi man totally nga ma-eradicate or matapna rong gaya nga mga grass fire ngara. Mayad ngani kaina adlaw, hay kon mga gabii malisod, no? Kon mapuot kamo runa it aso, may hangin pa man kaina nga nagadupoy-dupoy kunta galing hay malisod. Iba pa nga mga aktibidades nga literal naton nga ginrondahan kaina, baw kanamiton kita kunta, no? Nano ay mahina rong net naton to sa may banwa't Lezo kaina. We're so sorry, very sorry sa mga nagapamantaw sa live naton. Pati cellphone nga ginagamit naton mainit man. Naga-hands up. Nga wa ko choice kaina, kundi nga gin-cut ko lang, wa ko mapatapos. I'm so sorry. Panimbang man ngani kita kaina, basi matumba man kita to, susmaryosep. O, sige lang. Tuloy ang ligaya. Noche de Ronda. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome! Noche de Ronda. Sa mga taga-Isla't Boracay, Manoc-Manoc, Balabag and Yapag area, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Macatuno, Mansian, Malinoli, Suli, Bacong, Madalag, Balete, Ibatan, Altavas, New Washington. Welcome sa palatuntunan! Noche de Ronda. Hinaaga may pangpa-good vibes pa gid, hinaaga pa gali rong kaadlawan. Municipal and religious fiesta, nano gid man baga rong tama? May Bugna it Tangalan. Noche de Ronda. Nano ro una sa Bugna it Tangalan? Ay makaron ngara nga may El Niño, nano kumusta man? Wa ayhan maapektuhan do mga produkto naton rinha? Nano man in fairness rong pwede pa himuon, if ever, it aton nga local unit of Tangalan sa pagpanguna ni Mayor Gary. Duna mga alas 7 sa daya karang kagabihanon ma-interview naton imaw, no? Iba pa nga mga aktibidades. Pwede kamo, of course, makapadaya it inyo karon nga mga messages sa aton nga live stream. Bukon eang it iya sa probinsya it Aklan, kundi kamo man duna sa mga neighboring provinces namon, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, Negros, Bacolod, sa neighboring region naton, gapadaya ngani iya't message rong mga taga-kuan ho. Tagbilaran City, Bohol. Happy, happy fiesta kinyo na. Noche de Ronda. Bisan siin eang ngani mas effective pa gid kon mag-like ag mag-share kamo rinha, mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Evening Draw it PCSO Small Town Lottery Aklan, iya man sa aton nga pagpangalagad, tutok lang ha. Pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA, san-o baga mauean, kasimanwang Malbert? Ay, tao ngani. Ay, pangutana karon, if ever, ha? Ay, mayad ginataw-an kita it lead, ginataw-an kita it ideya, nagapabatyag man si uean. Nano aton nga obrahon dayon kon in kaso por kaso nga sa kaalwan ni Mother Earth, Mother Nature, bukon eang it literal nga makapuno sang kabaldi. Ruuean nga ibuhos na ana katon. Pahalin kon magkakapuno, mag-agawas eoman aton nga mga kanal, mga drainage system, ready kita? Noche de Ronda. Animal klase sapat pa magbaha-baha eoman dayon. Dayon nga mabahoe nga pangutana. Are we ready? Ay, nano aton nga mga estaka, mga tibay pa? Mag-inarte-arte eoman da. Ay, baha eoman ta sa amon, girl. Baha eoman ta. Anyways, and by the way, sa tanan naton, by the way, nga mga shops rin ha, mga parlors, mga restaurants sa bukas pa, good evening kinyo tanan-tanan. Pangabay again, like and share aton nga pagpangalagad. Madali man lang pinduton, like, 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 share, share, share. Aron, sige, hala, larga. Mag-subscribe man palihog sa amon karon nga YouTube channel, Kasimanwang Akeanon. Dapat gina-emphasize gid sa punta rong sound letter N, no? Mga Akeanon. Ginapanginbulahan naton, by the way, in advance, ha? Ay, so far, wa eon man it nabilin pa nga activity. Kundi makaron ina sa covered court rong kuan na yang kuan, ho, street dance competition. Sin-o ba gid magadaog? Kanamiton pa man ang mga costumes. Importante, ubayan it mahal nga makaako nga maging successful, productive, ag memorable ro tanan nga mga kapiestahan sa aton nga bilog nga probinsya it Akean, mga kasimanwa. Magkooperar do mga pumueuyo, magbukas ro mga pino-ino. Nano pa ba ro mga dapat naton, by the way, nga idugang para magnami man dong selebrasyon? Is it really significant? Is it really SOP nga may mga bisita kita nga mga somebody from the national government? Noche de Ronda. Alas 6:19 aton karon nga oras, mga kasimanwa, by the way. Si DOST PAGASA weather forecaster Veronica Torres. Naka-ready, naka-standby eon para sa pinaka-latest naton nga weather forecast, mga kasimanwa. Tutukan naton, atensyon sa tanan mga farmers, sa mga mangingisda, sa iba pa nga mga concern sa aton nga inang kalikasan. O, be, be, be! Nano ro pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA, mga kasimanwa? Energy Weather Report. Pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Wednesday, May 15, 2024. Sa kasalukuyan nga ay itong shear line, nakakaapekto na lamang sa may extreme northern Luzon at itong shear line yung nagdadala ng maulap na papawirin, mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may Batanes, Cagayan at Apayao. Kaya yung ating mga kababayan na inuulan noong mga nakaraang araw pa ay pinag-iingat natin sa mga banta ng pagbaha o pagguho ng lupa. Etong easterlies naman o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko, patuloy yung epekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Kaya sa Metro Manila at sa ating buong kapuluan, partly cloudy to cloudy skies na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Wala rin naman tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng ating panahon bukas, so inaasahan natin 'tong shear line, posibleng dumami yung areas na maapektuhan niya, kaya may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog tayo sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, pati na rin sa may Aurora area. Samantalang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies with chances of localized thunderstorms. Agwat ng temperatura bukas sa Metro Manila, 24 to 34 degrees Celsius or 26 to 34 degrees Celsius, 17 to 23 degrees Celsius sa may Baguio, 24 to 32 degrees Celsius sa may Tagaytay, 25 to 34 degrees Celsius sa may Laoag, 25 to 34 degrees Celsius sa may Tuguegarao at 27 to 34 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Para naman sa agwat ng temperatura sa Puerto Princesa, 26 to 34 degrees Celsius at sa may Kalayaan Islands ay 26 to 37 or 33 degrees Celsius. For Visayas and Mindanao, patuloy pa nga rin yung fair weather conditions with chances of localized thunderstorms. Temperature difference sa may Metro Cebu ay 27 to 33 degrees Celsius, ganon din naman sa may Tacloban. Sa may Iloilo ay 27 to 34 degrees Celsius. Sa may Zamboanga naman at Davao ay 26 to 33 degrees Celsius at sa may Cagayan de Oro, 26 to 33 degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. Para naman sa 3-day weather outlook ng mga pangunahing syudad natin, so makikita natin Metro Manila, Baguio, and Legazpi City, Friday to Sunday, patuloy pa rin yung partly cloudy to cloudy skies condition with chances of localized thunderstorms. Although, sa may silangang bahagi ng Northern Luzon, mag-ingat pa rin dahil by Friday, posible yung mga kalat-kalat pa rin na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dahil sa shear line. Agwat ng temperatura sa Metro Manila sa susunod na tatlong araw ay 25 to 34 degrees Celsius, 17 to 26 degrees Celsius naman sa may Baguio City at posibleng umabot ng 34 degrees Celsius ang maximum temperature sa may Legazpi City. Para naman sa may Visayas area, wala pa rin tayong nakikitang weather system na posibleng magdala ng mga pangmalawakang pag-ulan sa area na ito, kaya mga chances na nga lang ng mga localized thunderstorms yung dapat nating pag-ingatan. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu in the next 3 days maglalaro mula 27 to 33 degrees Celsius, 27 to 34 degrees Celsius sa may Iloilo City at sa may Tacloban City ay 27 to 33 degrees Celsius. Sa may Mindanao area naman, patuloy pa nga rin yung fair weather conditions dito, pero pag-ingatan pa nga rin natin yung mga pulu-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa Metro Davao, posibleng umabot ng 35 degrees Celsius ang maximum temperature, 26 to 33 degrees Celsius sa may Cagayan de Oro City. Agwat ng temperatura sa susunod na tatlong araw at sa may Zamboanga City ay 25 to 34 degrees Celsius ang temperature range. Sa Kalakhang Maynila, ang araw ay lulubog mamayang 6:17 ng gabi at sisikat bukas ng 5:28 ng umaga. Huwag magpapahuli sa update ng PAGASA. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST_PAGASA. Mag-subscribe din sa aming YouTube channel, DOST-PAGASA Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan naman po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica C. Torres. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:25 aton karon nga oras. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Veronica C. Torres. Nahidlaw eon kunta sa mabugnaw nga ugan, kapin pa kon magtugpa sa kalbo. Ay, Maryosep, o. Dali eang gid aton nga linglingon literally, ha. Inyo karon nga mga mensahe sa aton nga live stream. Kasangag kita, siyempre, part abi ret aton nga pang-itik-itik man kinyo runa, ha? Kon anano ro sitwasyon sa inyo nga mga area of responsibility. Bida gid ra ngarang ning haeak-ak ra. Kasimanwang Cynthia Resurreccion Nacario. Ingat, hygiene. Ano sa mga hygiene? Partner, kasimanwang Mark J. Tercanido Gregorio, good evening. Brad Michael Villanueva Solina, buenas noches, Señor Malbert, saeamat gid, same to ya. Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening man kimo rin, ha. O, induna sa aton nga pagpangalagad around 7 PM, si FO2 Enrico Namay, Arson Investigator, Bureau of Fire Protection, New Washington. Aton nga makaistorya hinduna and hopefully, ha, mati kita't mayad basi may mga laygay, may mga tips katon aton nga Bureau of Fire Protection, New Washington. Para sa mahambaean ngani naton bisan man indi man totally nga maduea eon gid ang mga grass fire ngara, ay sayod man kita nga may somebody man una sa mga kabukiran naton, even sa aton nga mga kaeanasan nga mahilig magsuga-suga. Mga Dap-ong-Dap-ong Incorporated. May dya ngani kon amat kon literal nga, although bukot manami, ha? Dahon, mga hilamon. Ay, malisod kon may plastics pa, mga kasimanwa. Polusyon aton nga abuton. Noche de Ronda. Pangabay again, like and share aton nga pagpangalagad, ha? Good evening man una sa tanan-tanan nga mga taga-Sangguniang Bayan of Tangalan. Mga taga-LGUs, mga barangay health workers runa, mga barangay volunteers, Peace Action Team. Sa tanan nga mga nag-join kaina, kanami ra anda nga performance man, ano. So, inaga gali kara, most probably, ay magiging, wa ko man ginapangunahan, i-verify naton hinduna. Pero siyempre, ay hinaaga ngani rong highlight, Bugna it Tangalan 2024. Ba, 13 anyos eon gali man da? Noche de Ronda. Mga kasimanwang Josephine Vega, good evening. God bless man kimo rin, ha. I do believe lipay man kara aton nga mga Catholic churches, no? Siyempre, ro aton nga local government units, especially sa mga nagasaeog it mga kapiestahan, ginataw-an gid it haega rong ginatawag patron saint, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Pero hopefully, bukon eang it dikaron magtapos, ha? Bukon eang kita dikaron it sa pagkitkit it naya nga nilaga nga native nga manok. Wa eang kita sa pagtagay-tagay, wa eang kita sa pagsusinggit, viva kon sin-o runa, San Isidro Labrador. Kundi mas manami pa gid, mga kasimanwa, though it may sound corny again sa iba. Mga duyon man ta mana, nano ta man si Malbert Dalida ngara. Ay, nano ta, ikita ta gani kamo personal, pangharuan ta gid kamo. Alas 6:29 aton karon nga oras, ha, sa aton nga pagpanumbalik, hopefully maabot gid naton tong linya ni Tangalan Mayor Gary Fuentes. Sa tanan man nga mga members it Fuentes family, good evening kinyo tanan-tanan. Wa man ta akon gapakangay-kangay sa piyesta. Di ba, Brad Jonald Tanupan Dalida, good evening, ha. Watching live from San Isidro, Tagbilaran City, Bohol. Happy Fiesta, Barangay San Isidro. Ala, sige, larga bola. Inyo nga mga dugang nga mga mensahe, mga greetings, mga pagpanamyaw. Don't worry, be happy. Samtang naga-chill-chill kamo runa or nagauihapon, or even nagamumarites kamo rin, ha. Taw-an gid naton don it hustisya, mga kasimanwa, tanan don. Again, panumbalikan naton pagkatapos gid lamang it pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo rin, ha! Noche de Ronda. Ang madamdaming testimonya ng ating kababayan na nagpabago sa kanyang buhay. Rosing Lipa, Batangas, 27 po. Ako po yung nag-text sa inyo. Ako po yung may dalawang bukol sa magkabilaang dibdib. Bone cancer daw po yun. Lumaki po siya ng lumaki, Kuya Boy. Tapos nung tinuloy-tuloy ko pa ang pag-inom, nung abutan ng isang buwan mahigit na iniinom ko yung rice coffee, nagpa-check up po ako sa doktor, Kuya Boy. Bumalik po ako sa doktor ko. Tapos, yun, naano ko na, lumiit po yung bukol ko sa magkabilaan. So, nagpasalamat ako sa Panginoon. Pag-uwi ko ng bahay, tuloy-tuloy pa rin ako ng pag-inom ng rice coffee. Hanggang ngayon, Kuya Boy, sa awa ng Panginoon, naka-65 boxes na po ako ng rice coffee. Sa awa po ng Diyos, Kuya Boy, malaking himala po. At nagpapasalamat ako sa Panginoon sa inyong programa at sa inyo, Kuya Boy, sa magandang resulta ng dahil sa pag-iinom ko ng rice coffee na nawala po yung dalawang bukol ko sa magkabilaan kong dibdib. Rice Coffee Mix Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1. Available na nationwide. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfumed Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw pang bango with regular use. Basta Perfumed Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3 ay sa ulog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero uno na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Testingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX 500, ang sapat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome, mga ka-MX3! Ako si Denmark Alejandro para sa Kwentong MX3. Kasama ko si Raul Medianero, 64 years old, taga-Palawan, isang businessman at 10 years niya nang gamit ang MX3 capsule. Kamusta po kayo, Tito Raul? Opo, mayroon ko small security agency. Actually, nung nag-aaral pa ako, sir, security guard ako. Nung nagka-graduate ako, yun na naisip ko na mag-business ng security agency. Until now, sir, 30 years na po ako nag-security agency. Ano ba yung kailangan mong qualities para maging security? Kailangan ba lagi kang alerto? Kailangan malakas pangangatawan mo? Opo, sir, kailangan pag security ka talaga, lagi kang alerto talaga. Ang number one dyan, supervise sa mga tao pag may security agency ka, para yung mga tao mo laging alerto sa mga, siyempre, ang responsibility. Pero paano mo na ba na-discover 'tong MX3? Nung nagpunta kami ni misis ko sa Manila, nagkabasa ako dun sa, may mga kwan sa eroplano, yung basahin dyan. Nakikita ko yung mga artista. Sabi, "Parang ganda ito, ah. I-try ko nga ito." Doon ako nagsimula. So, pagsimula ko, parang okay 'to ah. Tinuloy-tuloy ko na talaga. At saka okay ang katawan ko. Simula nung nag-take ako ng MX3 ako, mahirap magsinungaling eh. Pero Ano yung mga, sa tingin mo talagang ang laking pagbabagong Malaking pagbabago. Ano yung mga yun? Sige. Sa resistensya talaga, sir. Halos hindi ka mapapagod. Sa umaga paggising ko na alas 5 niyan, MX3 agad ako niyan. Okay. Tapos ala 1, MX3 uli. Tuloy-tuloy trabaho ko niyan. Kahit ano, kung anong ginagawa ko sa bahay. Okay. Mag-exercise, tuloy-tuloy yan. Nanghihina ako, sir, pag walang MX3. Talaga? Hindi, iba ang pakiramdam ko. Hindi pwede hindi ako bilhan ng MX3. Talagang binibilhan ako ng by box, by box. With coffee yun eh. Bili ka ng box, may kasamang kape na 10. Umiinom ka rin ng kape? Araw-araw talaga kape. Mas pastor pa. Pag nag-meeting kami, sir, may dala akong MX3, dalawa talaga yan. Inom kami ng kape dyan. Yung MX3. Basta mag-meeting kami sa church. Ibang kape, pag nainom ko, hindi ako makatulog magdamag halos. Yung 3-in-1, hindi ako makatulog noon. Pero ang MX3 gamitin ko, talaga wala akong problema. Ikaw, paano mo i-describe yung MX3 capsule sa buhay mo? Effective talaga sa buhay ko ang MX. Parang, kumbaga sa ano, buhay ko ang MX3 capsule. Parang hindi ako mabuhay pag walang MX3 capsule. Ako, mahina at saka pang, siyempre, may senior na tayo. Medyo iba na yung pakiramdam. Pero pag nag-inom ako MX3, parang 33 years old eh, kumbaga. Parang kondisyon na palagi, sir. Binatang-binata yung pakiramdam ba? So ikaw, Tito Raul, anong gusto mong ibigay na payo sa mga katulad mo rin medyo papunta na sa ganyang edad? Ang payo ko lang sa mga ka-senior ko, totoo lang, ang MX3 capsule talagang proven na talaga sa katawan ko talaga. So, try nyo, talagang makikita nyo, sinasabi ko sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Siyempre, ang ating kakwentuhan dito sa Kwentong MX3, siyempre si Raul Medianero, 10 years nang gumagamit ng MX3 Capsule and Coffee. MX3, dito ako bilib. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfume Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw kang bango with regular use. Basta Perfume Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. After the cleansing, gumaan ang pakiramdam ko, nawala na yung palpitation ko. Start ako ng cleansing, hindi na ako nag-maintenance para po sa mga sakit na yun. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. May 18, Sabado, sa Kalibo, Aklan, 1214 J. Magnus Street, Poblacion, Kalibo, Aklan. Malapit sa Bombo Radyo Kalibo, malapit sa Oyotorong Talipapa. Pa-register in advance para priority ka sa free check-up and counseling, free healthy snacks, free inom ng Mixten Herbal Coffee, free patak ng eye solution, free patak ng Fulvic Mineral at magdala lang ng 1 litrong tubig. Registration fee, 200 pesos. Huwag palampasin, matuto at angkinin ang kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP. Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:42 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Oras aton karon sa kaalwan ni Doc Alternatibo. Para sa herbal at natural na lunas, mag-Doc Alternatibo na. Noche de Ronda. Wa eon kita kaina ngani man, by the way, ha, nakatutok sa kon anano man dong mensahe ni Senadora Risa Hontiveros. Do reply kato ni Mayor Gary Fuentes it ngalan, ongoing pa ro show makaron rinha, ha? Ngani nga indi naton maabot anay ro ana karon nga linya, masangag ro sound system. Unahon ta na lang anay rong Bureau of Fire Protection, New Washington. Ay, sad ba naton in fairness nga always ready man sanda ra, man-o lang man. Alas 7 ngani kunta naton nga ginpaset nga oras. Pero sige lang. Advance happy Bugna it Tangalan Festival hin-aga. Ay, sa siin nga banwa ro bugna it tangalan ngaron ay? Anong adlaw ngani man ro Ash Wednesday? Alas 6:43 aton karon nga oras, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Noche de Ronda. Kuan, nagatub-ok rong aso kaina sa kuan nga to, no? Sa may puis. So, sa aton kaina nga pag-Facebook Live, so we stand corrected. I stand corrected. Sa information kaina is Puis Tigayon boundary. So, it was clarified it mismo naton nga taga Bureau of Fire Protection Kalibo, nga sa jurisdiction nga tato it Puis, New Washington. Noche de Ronda. Nano, by the way, ro mga big deal sa daya kara nga mga grass fire, no? Ham-an it kinahanglan gid ra nga puksaon kon sa Tagalog pa? Ham-an it kinahanglan gid nga mag-sala bells ro aton nga mga pumueuyo? Even aton karon nga mga taga Bureau of Fire Protection, no? Of course, una kita karon. Hay, siyempre, basi maggapta, maggapad. Ag sa ana nga paggapta ag paggapad, may madaeahig nga mga panimaeay, ag iba pa nga mga property. Noche de Ronda. Ay ngani mga, di ba? Indi kita karon pwede kahambae nga wa kita ti abot, no? Ay, malisod ro masunugan. Ri imo nga kabuhi, property nimo, mabutang sa, pwede man siguro kas, mabuhitan ko lang, ano? Para nga maghilibati kami, or di karon na lang gid imaw. Si FO2 Enrico Namay, rong fire arson investigator it Bureau of Fire Protection, New Washington. Noche de Ronda. Okay, pwede man siguro ako lang mabuyot, no? Sige, ako na lang. Ikaw lang, ikaw lang. Sige, sige. So, iya na makaron sa pihak nga linya si FO2 Enrico Namay it Bureau of Fire Protection, New Washington. Sir, good evening. Live ka makaron sa Noche de Ronda program with kasimanwang Malbert Dalida sa Energy FM Kalibo. Sir, kumusta, by the way, ro inyong pagpatay it kaeayo sa grass fire nga to kaina nga natabo? Sa Puis gid man to, sir, no? Hello, sir? Okay, dali eang gid. Pantelco, di ba? Okay, dali, dali eang gid, sir, ha. Medyo nagaburot amon nga linya, iya man ta siguro. Dali. Noche de Ronda. Okay. Gina-fix pa it aton nga gwapuhon nga technical partner. Kasimanwang Marlon ngara, pag-abot sa mga ayon, medyo nagagtok, no? Hello, sir, good evening. Okay, dali eang gid, gina-fix pa gid, mga kasimanwa. Anyways, alas 6:43, 6 aton karon nga oras. Noche de Ronda. Mati kita't mayad. Hopefully, may mabuoe kita nga mga manami nga mga informations. Maging awareness sa tanan naton nga mga kasimanwa, especially sa may mga rice field, sa may mga tagamnan ina, no? Kapin pa'y kainit, haeos ro kaabuan ko mga rice field naton, magawas pa sa mga nabukid nga porsyon, no? Ay, kuwan ta ana, haeos patay, kaging-kaging gid, no? Ngani nga sangkiri nga baga ron na hay sunog dayon. Anyway, haragon, sa pihak nga linya. Again, good evening, FO2 Enrico Namay, Fire Arson Investigator it aton nga Bureau of Fire Protection. Umanhon ko lang, sir, basi kon wa mo kaina mabatian akon nga pangutana, no? Of course, panamyaw anay nimo sa aton nga mga tagpaeamati anay, sir. Go ahead. Yes, sir, no. Good evening. Good evening man sa kutob sa nagapamati ag kutob sa maabutan ko inyo nga programa, no. Sige, sir. Kumusta inyo kaina nga pagresponde idto sa area man? Mauno it eapad idto pag-abot ninyo rito? Bali, naabot abi kami sa area, sir, idto ta raton nga Kalibo Fire, no? Okay, oo. Naabot kami, bali fire out ta nandara. Okay. Anda, ginpinagpag idto sa area kasi indi man maabot abi ra it truck. Gani kita idto man ta kaina, no? Okay. So, gin-inform man ta gali kamo nga sa inyo kuta nga jurisdiction, pero ginpatapna gihapon anda rong kaeayo. Actually, nag-inform kamon, sir, nyo, ano ta, nyo basin pon PNP ta, nag-inform kamon. Okay, okay. Oo, ay, ulihi man na siren it Kalibo Fire nga barangay sa sueod it agalimaw sa banwa to, ano, New Washington, Barangay Poiste imaw. Okay, sige, mayad man dun, in fairness, hay kamo gid nga daywa nga banwa ro nagbuligan, ano, sa pag-review. Mayad dun, sir. Sa mga bagay, by the way, no, maisingit ko anay, ro daya kara nga concern. Kon do mga area, halimbawa, hay indi masueod it aton nga mga fire trucks, nano ro aton nga remedyo general, sir? Actually, may mga barangay man ta kita, sir, no, nga may mga ginatawag kita abi nga mga CFAG idto nga mga CFAG member, Community Fire Auxiliary Group. Okay. Siin, medyo gin-train naton sandara, no? Okay. Kon gamit ro nga bucket brigade nga ginatawag, kon siin ginabalde-balde lang gid nanda, no? Oo. Habang wa do aton nga fire truck, kay sanda lang gid anay atong masaligan idto sa mga interior naton mga barangay. Okay, very good, ha? Okay. Duyon ngaron, sir, ano ngani, sir? Sorry, uman, CFAG? CFAG, o, aton nga ginatawag naton Community Fire Auxiliary Group. O, mga, ano naton da, mga barangay tanods, barangay opisyales, okay, mga member kara, sir. So, community, C, letter C gali, bukon it S. Ayun, CFAG, no? Okay, so, ano ro, sir, sa tanan naton sa bilog nga probinsya it Aklan, by the way, may una kita nga CFAG or New Washington alone? Sa bilog da nga Pilipinas. Bukon it bilog nga Aklan, sir, no? Kung bilog nga region naton, ano, okay, sa bilog ra mga programa it aton nga Bureau of Fire Protection. Ayun, para mas klaro, basi kibot iba ro mga kuan naton nga, ano man na si Uncle man to man nga nagawinakay nga fire volunteer ta mana ako, sa CFAG member ako, nano man na ro mga CFAG. So, duyon gali ro ana nga buot hambaeon. So, tanan sanda ron, sir, hay well versed, trained, ag sanay, ag antiguhan, literally, kon nano ra andang obrahon if ever nga may mga nagakaeatabo nga mga grass fire or even mga conflagration incident. Tama man, sir, akon nga termino? Conflagration. Yes, sir. Oo, tama man, sir. Oo. Bali sa makara, sir, wa pa gid naton masakop do tanan nga barangay it New Washington, no? May nasapuo pa kita ka barangay. So, habang ano kita, target namon nga ubuson niya ran tanan nga barangay. Okay, sige, singit nakon nindo na ron, sir, kon anano rong pwede obrahon, ag kon paano nga maging fire volunteer, no? So, going back again sa aton nga istorya, so kamo final nag-assist sa area nga to kaina, no? May gin-declare somehow ro tag-iya ko property nga to, sir, ganas, kon mauno't abo, kay man hilamunon man lang man to, no? Wa man sa na-declare, kami lang nag-estimate, sir, didto sa area. So, estimate namon, mga sobra 300, no? 300? Mataas, sobra lang imaw karon, no? Wa man ta damage nga na-record kasi puro man lang imaw, ano to, dayami it. Ayun. Paeay, oo. Maswerte eang kita, wa't nadamay. Oo, 300 ngaron, sir, pesos, of course. Square meter, sir, square meter. Ay, oh, yeah, 300 square meters. Oo. Okay, ag sa kuan ninyo ron, may ginatawag abi kamo nga manual, no? Yes, sir, oo. Okay. Excuse, sir, dali, sir. Oh, sige, sige. Okay, mga kasimanwa, ginasabat lang ni Sir Nam-ay rong call sa cellphone. Sige. Okay na, sir? Yes, sir, oo. Okay. Anyway, sir, concerned lang man kita, no? And of course, with the heart and intention nga somehow makadiseminar kita further it mga manami nga mga informations kung somehow papaano. Ay, standby lang, sir, ay, ari pa si customer. Okay, sige, sige. Ano na? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oo. Pasensya, sir. Oo, may ring abi aton cellphone, eh. Okay. Aton nga station, basta emergency ba? Ngani, sir, mayad gid ba, pasensya gid ngani, sa landline kami nag-agi, indi gali pwede. O, gani, sir. Kabay pa nga wa man it request for kwan, no? Emergency, knock on the wood, kabay pa. Anyways, gi-grab ko na lang, sir, opportunity ngara nga makabulig man aton nga palatuntunan ngara nga maka-diseminar further mga information. Sir, is there a possibility nga, although sayod man naton, sari-sari man do kawsa it sunog, no? Yes, sir. Anano baga ro mga dapat obrahon para somehow, focus kita sa grass fire anay, para nga ma-minimize man naton kung indi man totally nga indi gid man na never nga matabo ro mga grass fire ngara, sir. Possibility lang. Ano dapat obrahon? Actually, lalo man kara, sir, no, masyado naton nga apektado, grabe ro init, no? Yes. Indi gid abi naton maiwasan, may aton gid nga mga kaibahan man, o mga pumuyo sa community nga indi gid naton maiwasan nga magadudap-ong, no? Sa palibot. Ay, usually, duyon gid ginahalinan, no? Tapos dap-ong hay ginapabay-an. So, duyon amon gina-encourage kung kis-a magpa-lecture kami, kung dap-ong kita, indi naton pagpabay-an or siguraduhon naton nga indi magkalat baga sa aton nga palibot, lalo na kung medyo magammo, no, ro area. Lalo man kara, grabe ro init, tapos dugangan pa't hangin, o duyon gid nga makalat gid do kaeayo. Ag duyon gid nadahilan it nga kanabo ngarang mga grass fire. Oo. Oo. Okay, so in fairness, sir, sa inyong investigation, basi kon may dap-ong gid man to gwa nagpahapit kaninyo, kulbaan, basi kon kami ta man napabangdan kara. Actually, sir, wa man gid, no, kasi medyo maantad-antad man do distansya it baeay. So, nagpanic lang gid siguro sanda kasi madasig mag-ano ro kaeayo, no? Baskog bi ro hangin dikato sa area kaina. Ag masyadong maeea ro mga dayami it paeay, kaya, no, madasig nagkalat ro kaeayo. Mga anong oras gid, sir, sa inyo man ta nga information nag-umpisa? Base sa information, sir, mga 12:30 gid abi kuno nag-umpisa to ang kalayo. Oh, so mga 12:30, so ngani nga presumption naton, sin-o man na ayhan nga tawo nga mag-decide nga magdap-ong ito ngaron nga oras, ay kainit-init. Gani, sir, oo. Oh, so ngani, somehow, wa gid kita dikato sa anggulo nga basi may nagdap-ong. Ano kaya ro sa posible? Posible, sir, kasi sabay nagkalayo ang daywa gaiping, ano. Bali, indi lang abi dato kaina ngato nga nagkalayo ro sang tumpok ngato nga uhot. Kundi may isa ana pa gid nga iping nga wa mat-a magkalat. Okay. So, no? Sa uhot gali nga tinumpok, yes, sir. No? Yes, sir. Okay. Sa uhot nga tinumpok. So, okay, according man sa pag-interview naton to sa area, sa mga residente, ag sa atong mga barangay opisyales ay duyon gid abi problema ito sa interior part naton, no? Ay, pirmi gid nanda ron nga ginaano nga, ginasug-an gid abi nanda ro uhot. Kanugon, no? Actually, may friend anay ako nang kuan, nang naga-advise baga bukon ta gali it manami nga magdalindap-ong kita ngara ko aton nga mga uhot, pollution man dun gihapon, no? Yes, sir, oo. Ginaobra karon ko iba, ginataw-an na gid it extra nga hugod, ginagamit sa gihapon nga abono ra na, ginapabulok, ginapagunot lang gid dayon gani, duyon, no? Ginaobra it iba. Kunta-kunta, pero, no? May aton gid abi nga iba nga indi makaano ay anda gid ang ginadap-ungan, no? Ginadap-ungan gid. Kapin pa kon mga hapon-hapon man ang karon, sir, tradisyon sa mga kabaryuhan naton nga nagapangtabog it lamok. Sige lang. Anyways, ikuan naton, sir, dong kahigayunan, reminders naton sa aton mga tagpamati, especially sa mga areas nga mahilig pa magdudap-ong it karang mga uhot, sir, bawal gali raya. Sige, go ahead, sir. Yes, sir, no. Bali, kami sa BFP ay padayon man ta among campaign, no? Bisan sa mag-conduct kami lecture nga always namon gina-remind atong mga pumuyo nga pwede iwas-iwasan naton magdap-ong, no? Lalo makara, masyadong mainit ro panyempo. Tapos, maeea ro aton nga mga, ano, no, mga gamo or mga dahon sa atong palibot. Kung pwede ay iwasan ay naton magdap-ong. Lalo na kung wa naton ginabantay, basta lang naton aywan kasi indi naton masayran. Ro hangin mabaskog, magkalat pa ro kaeayo, posible, basi kung mahapit pa inyong baeay, madamay pa. Ayun, oo. So, dapat maging responsable man kita bisan sa pagdudap-ong. Yes, sir, dapat maging responsable kita kung magdap-ong kita. Ag kapin pa, I doubt, I know, sorry, I don't know kung may ordinansa man ina sa Pois or kung siin pa nga mga barangay una sa New Washington, sa pagkasayod ko, sir, madya may una sanda, galing ay medyo kulang lang guro sa pag-implement siguro. Ayan ngani, o kung mga kahilapit baeay mo man lang man abi mana, hay, sin-o ka gid mana magsugid-sugid ka guro ito? Oh, duyon pa ngani. Oo. Duyon do mga realidad. Anyway, dikara, sir, may nasangkurot pa man kitang oras. Sir, papaano maging fire volunteer para if ever nga may mga nagapamati makon nga naila sanda? May requirements, ano man? Sige, sir. Actually, sir, do amon ngara nga programa makon nga Community Fire Auxiliary Group ngara is gina-conduct namon sa every targeted nga barangay, no, mga populated barangay, kung siin anda kara nga bilang head is rong andang barangay captain, no? Okay. Ag barangay captain eot-a kara ro ga-select. So, ana kaana nga mga members. So, depende kun sa andang barangay captain, bilang team leader nanda, kung sin-o ra anang pilion, medyo bata-bata. So, imaw dun ga-identify dayon, sir, kung sin-o anang nga bug-on. Necessarily, sir, dapat tanod gid or may iba man nga bukon? Indi man gid. Oh, okay. Dun abi gaban nga ginabuol namon, sir, ang mga barangay opisyales kasi sanda abi medyo gapitan it mga tawo sa anang barangay, no? Sabagay. So, kung may una man ta gaentra nga civilian, so pwede man ta. Mas better man. Oh, depende lang sa kapitan, sa mga active civilian, pwede man, sir. Depende lang sa anang kapitan, sanda man abi ga-select sa anang members. Usually ay mga barangay tanod sa BSW, kasi may mga first aid abi kita karon nga ginaano pa. Oo. Sir, oo. Wa man nakon, sir, ginakuan ha, nothing malicious, ag wa ko man ginapangunahan, ano. May mga ginatao kita nga, speaking of bucket brigade, may mga gina-provide man aton nga Bureau of Fire Protection nga mga gamit, by the way? Actually, sa gamit, sa Macara, sir, medyo wa pa kita gina-provide nga gamit kanda, no? Bale, sanda lang anay gid anay ma-ano, okay, sige. Ma-initiate sa anang gamit. Actually, ro gamit is ano man lang, balde-balde man lang. Balde man lang, balde. Sige, sige. Sir, balikan ka nakon, sir, sa pilang adlaw, manami ang istoryahan para abo pa gid maging aware. Thank you so much gid anay, sir, sa time nga ginpahuway mo kamon sa Noche de Ronda program. Okay, sir. Thank you so much man. Good evening. Programa. Okay. Mga kasimanwa, si FO2 Nam-ay it Bureau of Fire Protection, New Washington. Noche de Ronda. Naghatod sa aton nga oras, alas 6:57, standby. Evening draw, mga kasimanwa, it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtagaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. To STL Locals Draw, brought to you by Philippine Charity Sweepstakes Office in partnership with Great Lion Gaming Ventures Incorporated. We thank you for your continuous support for patronizing PCSO products. Please be reminded that every day we have two chances of winning. That is 2 PM and 7 o'clock PM. The result for our 7 o'clock PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned in to our FB Live, we would like to inform you that we've just conducted a series of activities for pre-draw proceedings. And now, we are ready for the actual draw. May we ask our AAC representative to give the official proceedings, sir? Okay, may proceedings kita liwat sa atong AAC representative. Aklan, let's play PCSO Small Town Lottery. Come ready for the first winning number. Our first official winning number is 37. Number 37, numero 37. Timer ready for second winning number. Our second official winning number is number 11, numero 11. All right, our official winning numbers for tonight, May 15, 2024, 7 o'clock PM, are numbers 37 and number 11 in exact order. Numero 37 ag numero 11 sa eksakto nga pagpasunod. En punto alas 7 aton karon nga oras, mga kasimanwa. There you go. Ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Recap naton para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, the mga winning combinations for tonight, 37 and 11. Number 37 and 11 again, in exact order, mga kasimanwa, 37 ag 11 sa tama nga pagpasunod. Duyon dong evening draw result makara nga gabii, mga kasimanwa, it Miyerkules, May 15, 2024. Sa mga wa magdaog, sa mga napierde, sa mga literal nga nagsunggod, better luck next time. And hopefully, may una man nga nagdaog, mga kasimanwa. Nano pa aton nga mahambae ngani? Siyempre, congratulations! Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Yes, you heard it right, mga kasimanwa. Ro sambitan karon, by the way, nga evening draw, hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro sulog nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Ayan, ha? Children, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Kon amat gin-include naton to mga children, wa ta bisan na nga kwan kara, no? Kalikugan kon amat, bisan kainit ag may kahampang, hala, sige. Ha? Eagsanan sa uhot, eumpat-eumpat, tumbling-tumbling, wrestling-wrestling, di ba? Kasimanwang Erlina Legaspi, Ma'am Bibi nga langga. Tumbling ka man siguro kato sa uhot, ay, no? Ta magsinggit ka dayon, "Dong!" Gakilis pa gali kuno imaw, dali eang gid, ha, sa mga live streamers naton. Good evening again. Okay. Sige, happy, happy fiesta once again sa mga taga San Isidro, Tagbilaran City, Bohol. Happy fiesta and God bless you more. Noche de Ronda. Now, yung mga unga ngaron, mga kasimanwa naton, mga makulit ag mga maeangas pa kon kataw mat-a runa, basta tumbling. Hay malisod kon amat, ako ko maisot pa ako, nag-obra man ako karon, di ko pa malipatan. Gasaka ko una it kwan ho, sampalok. Sa ubos na naabong uhot, mga dagami kon sa Iloilo pa. Ginsindihan ko tana. Igto pa ra akon nga tiyo sa ibabaw niya nga sampalok. No? Hay nagapad, gin-akigan ako ko akon nga the late lolo. Yan. Ag akon nga mga katiyuhan. No? Hay said mo ngani unga. Nahamyungan ta ngani to at the time, ha? Hay how much more kon dayon literal nga bansada pa sa init, kainit-init pa. No? Aton nga mga inunga, no? Aton nga gaygayan, hambaean, no? Nga indi gid magdudap-ong, magsusindi runa. Ay, mainit do aton ngara nga tiyempo. Vulnerable kita sa sunog, no? Ngani nga indi itama nga sa mga unga naton, no? Maghampang-hampang runa. Even sa mga magul-it runa, tapos ibabangoe sa mga unga. So, ina sa may puis, no? Ag sa iba pa nga mga interior nga lugar, mahilig gali magdudap-ong. Ro iba runa, bukon man it tanan. No? Hay duyon lang gid aton karon dun nga friendly reminder man, no? Ay mabulig kita actually, no? Para nga indi man kita ka-experience it grass fire ngara ho. No? Sa mga bukid eon kon amat may mga nagamalit siguro, no? Akon man lang nga paghunahuna baga. No? May mga nagasasko-sasko una. I don't know kung sa aton nga mga mangunguma, no? I don't know kung may mga nagabat-oy pa makaraa, sa inyo rong bat-oy ngaron. So, before karon gali, ginakaingin, ginasug-an do mga area. So, kanugon man do iba pa nga mga maintok nga mga tanom nga kon mabuhi, posible pa ta kunta, basi kapin pa kon mga kwan ngara, mga fruit-bearing trees, no? Kanugon man. Madadaeahig sa kaingin nga ginatawag. Although mahambae man kita, ato nano gaabot nyo ay amon man ang eugta ra. Oh. Hay paalin kon halimbawa, sa pagkaingin ngato nagdabdab, tapos ginupad ro iba ngato nga may mga dahon-dahon ngato nga may kaeayo pa ta gali, agto sa mga bubungan. No? Ngani nga ro pinakasolusyon somehow, kon nagasindi kita, nagadap-ong kita, no? Bantayan naton, maging responsable kita, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Ay, ikaw, imo rito pugaw, gabii kon, nga nadap-ong mo ta ka, ako mo ang eugta ra. Duyon ngani, Lolo, ro akon nga ginahambae, base man sa laygay it aton nga mga taga Bureau of Fire Protection, nga maging responsable kita sa aton nga mga ginahimo, kapin pa ro mga pagdap-ong-dap-ong ngara. Ay, at ako ron na paglaygay, gabuon na imo kan. Ay, usap man si Lolo ngara ho. Ay, ambit mi na karon, Lolo. Ay, dun. Okay. Sa makara nga panyempo, abi, indi kita pwede ruyon ngaron nga ugali nga indiperente ag kanya-kanya. No? Nakasayod ka baga, Lolo, nga sa pagaabuton ngara nga Sabado, hay aton nga ika-41 nga agma? Noche de Ronda. Okay. Attend kamo ha, mga kasimanwa, sa tanan nga mga member consumer owners. Pamantaw man kamo sa live stream, sa Facebook, sa social media. No, kutob kon may una nga kahigayunan. Maybe kamo man nina mismo, may mga igbata kamo, may pamilya kamo, nga ikaw eang, Tito, excuse me, attend, i-live mo eang sa Facebook. Or i-video ninyo, i-note ninyo rina ro mga importante nga mga parte it naya nga agma. Ha? Kapin pa kon may makita kamo una nga medyo sambadi gid, baw kaagam-agam, no? Abi nano ana karang ipangutana man? No? I-note ninyo, kon gusto ninyo transparency, kamatuoran, kon anano ro mga naga-doubt sa inyo karon mga tagipusoon, much better nga magpangutana personally, indi kamo maghuya-huya. Indi kamo mahadlok, wa man kamo ginaalina it aton nga AKELCO kon gapangutana ka. Bisan kakurog-kurog imong alimag, mano ginanerbyos ka, pero pag-abot sa social media, ina kamo gabawi. Haron ho, tun-i ninyo inyo nga mga sarili nga magpangutana, "Sir, ham-an ta ana nga kataas ro akon nga babayran sa kuryente?" Agod masabat ikaw it insakto. Ha? Agod maeksplikaran ka it insakto. Ag depende eon dayon kimo kon gausoy ka't gamo. Gausoy ka't imo't gulo, ginapaliwanagan ka nga halimbawa, abo ro imo nga ginapaandar nga mga electrical appliances. You better look into my eye when I'm talking to you. Na, kon ginapaliwanagan, mamati ag magtimbang ikaw, "Ay, huo, no, pasensya gid, sir, ha? Indi nga magain eon ngani ro tiyempo, mag-spread pa kita it mga negatibo nga mga bagay sa social media nga ginatawag." Kabatas ka mat imo, in fairness, i-post mo ro imong electrical bill, dapat gausoy ka it naya nga kakampi. Basi kon ma-mislead man nimo sa kamatuoran do ibang tawo, nadagahig ka pa. Basugon ka pa. You know what? May mga maselan na kita nga mga kasimanwa, no? Basi kon iba to andang treatment sa mga bagay-bagay, ikaw pa ro basugon. Kita ko man lang mana to sa ikuan to nga post nga to nga pwede gali i-post, no? Pwede gali nga magbasog, pwede gali nga mag-create it mga senaryo. Abo gali kakon gaapin di kara sa social media. Sure ka? Pilang libo ro member consumer owners it Aklan Electric Cooperative naton ngara. Makakita ka bi una, butang mo gid 100. Is it really null and void? Valid gid man baga, ila man kamo na kamo magputakte, magpapansin sa social media, you bring it to the proper venue. Ha? Magawas sa papremyo, siyempre, nagahueat man lang man dong Aklan Electric Cooperative sa mga concerns, mga pangutana. Kon wa man lang, ata, hiimos, mansig-uli kita rayon, ah. Noche de Ronda. Alas 7:09 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Bapo, pasensya gid, indi naton maabot si Mayor Gary. Hopefully na lang hin-aga kon makabalik pa kami rito, ah. Good luck sa okasyon, kabay pa nga tanan nga mga may kapiestahan ag may mga nabilin pa nga activities makarang gabii, magiging generally peaceful. Alas 7:10 aton karon nga oras, mga kasimanwa, magapanumbalik pa kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders pa nga bay. Hueat, hueat sa kamo rina. Noche de Ronda. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, mga mare't pare, takot pa rin ba sa math ang anak nyo? Abay, simula nung in-enroll ko ang anak ko sa NVC, lagi nang excited mag-solve. Sa NVC 'to. Ano pa ba ang masasabi ko bilang nanay? Kung noon mahina ang anak ko sa English, abay ngayon, lagi nang bitbit ang libro at excited na magbasa at matuto. Sa NVC 'to. Sa NVC, napansin namin ang mabilis na pag-unlad ng aming mga anak. Oo, sa NVC, hindi lamang sa edukasyon, nahahasa din ang kanilang personalidad. Sinisigurado ng NVC na natututukan at walang nabu-bully dahil pantay-pantay ang pagtrato sa mga anak namin. Sa NVC 'to. Ano pang hinihintay nyo? Mag-enroll na sa NVC Preschool and Elementary. Tumawag lamang sa numero 262-4517 or bisitahin ang Registrar's Office sa ground floor, ASU Building, Capitol Site, Kalibo, Aklan. Sa NVC, ikaw ang bida. Bawal ang kontrabida. Notice of 41st AKELCO Annual General Membership Assembly. Ginapaisayod sa tanan nga mga miyembro konsumidor nga rong AKELCO o Aklan Electric Cooperative hay magahiwat it ika-41 nga General Membership Assembly sa pagaabuton nga Mayo 18, dag-on 2024, sa ABL Sports Complex, Estancia, Kalibo. Magaumpisa rong registration alas 9 it agahon hasta ala 1 it hapon, bago rong gintagana nga programa. Ngani, ginakangay rong tanan nga mag-atender, mamati, agud maimpormahan kong mga development sa atong Aklan Electric Cooperative. Sa dugang nga kasayuran, mag-text o magtawag sa Institutional Services Department sa 036-274-7274 o i-like ag i-follow rong AKELCO Facebook page. Raffle prizes awaits! Saeamat sa inyong padayong suporta. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfumed Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw kang bango with regular use. Basta Perfumed Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F Fulvic Minerals, food for the cells. Ang Fulvic Mineral is the best sa akin kasi lahat dala niya. Sugat, bukol, high blood, lahat-lahat na, dala niya lahat, pampalakas at saka lahat na sugat at saka ano, kaya niya gamutin. Saglit lang, 2-3 oras, ayos na. Brother Ramon Servidad, 62 years old. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternatibo. Sa Kalibo, Aklan, matatagpuan sa 1214J Magno Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, malapit sa Oyotorong Talipapa. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Pakinggan ang testimonya ng isang kababayan nating hindi na dati nakakalakad. Imelda ko, Aklan, Makato. Pinasukan ako ng stress sa katawan. Halos hindi na ako makatayo. Nanginginig yung katawan ko. Araw lumalabo yung paningin ko. Gumagapang na lang ako. Nanginginig yung mga tuhod ko. Yung husband ko, naalala niya na pakinggan namin lagi yung ano niyo, Sunrise Coffee. Yun lang, pagkabukasan, bumili siya. Tapos inumpisahan ko na ng inom. Ngayon, nakaka-recover na ako. Dahil sa Rice Coffee, naka-eight box na nga ako eh. Kung saan na nga ako nakakarating. Lumilinaw na unti-unti rin yung mata ko. Nagpapasalamat nga ako sa produktong yan eh. Nadiskubre niyo yung ganyan para sa mga mahirap. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Available na nationwide. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan na po ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. DS Battery Center is now in Kalibo, a Motolite battery distribution in Aklan. Services: we check, install, and sell Motolite batteries for private cars, SUV, MPV, sedan, pickup, van, truck, heavy equipment, motorcycle, generator, and pump boat. Visit us at corner R. Roldan and Mabini Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, in front of Torres Oliva Building. Contact numbers 273-3116 or 0960-385-4956. Come and visit now at DS Battery Center. Basta Motolite, pangmatagalan! DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, ro Starlight Ferries Incorporated. Ro Starlight Ferries Incorporated may biyahe adlaw-adlaw halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Malimpyo, madasig, komportable. Ag wa man kamo it kahawagan tungod nga ihatod kamo sa inyo mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, Romblon Romblon, Magdiwang Romblon, Roxas City Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956-308-2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfume Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw kang bango with regular use. Basta Perfume Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. ka. Simply G. Simpleng ganda. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Baw, alas 7:22 naton karon nga oras. Oras, by the way, hatod katon sa kaalwan ni Doc Alternatibo. Para sa herbal at natural na lunas, mag-Doc Alternatibo na. Noche de Ronda. Sa nabilin nga minuto it aton karon nga pagpangalagad, again, Miyerkules nga edisyon, ha, May 15, 2024. Bantayan kon ano pa iba nga mga balita, impormasyon nga magkatabo makarang gabii, hopefully, wa man kita't mga untoward incidents, ha, kabay pa. Wa it magkatabo nga mga kriminalidad against life and property. Noche de Ronda. By the way, bago kita magtapos, anay, hayra anay aton nga kwan ho, aton nga importante gid nga Energy Public Service. Energy Public Service. Sa tanan nga mga nakakilaea, amigo, amiga, igbata, paryente ni kasimanwang Gliceria Diding Yusis Macabinta, nga imaw nagtaliwan sa pihak ka kinabuhi ko April 25, 2024. Sa Sabado ta hara nga adlaw, May 18, 2024, ro paghatod kana sa ana nga ulihi nga kapahuwayan. Alas 2 it hapon rong service kana kara, no? Mga kasimanwa, pagahimuon da sa Saint Joseph the Workers Parish Church, Poblacion Numancia, rong misa, mga kasimanwa, again, no? Sa Golden Sunset Memorial Park, Poblacion Numancia, ro anang, or paghatod kana sa anang ulihi man nga kapahuwayan, again kay kasimanwang Gliceria Diding Yusis Macabinta sa pag-abuton ta hara nga Sabado, May 18, 2024, ana karon nga hubong, mga kasimanwa. Energy Public Service. Energy Public Service. Alas 7:23 aton nga oras. Dikara lang kita anay asta aton nga pagpangalagad again, mga kasimanwa, saeamat sa tanan nga mga naki-live stream katon. Sa wa ninyo ungkat nga pagsuporta, pagsakdag sa number 107.7 Energy FM Kalibo, especially sa aton karon nga mga palatuntunan. Sa inyo nga panahon, load, data, desisyon nga kami ro pagaibhan, kami ro inyong pilion sa aton karon nga pagpanerbisyo. Saeamat, saeamat gid nga abo kinyo tanan-tanan. Oy, by the way, again, indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay unta ro mga blessings ngara maga-remind katon as always nga maging blessing sa iba. At of course, mag-remind katon nga walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Partner naton technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa pag-supervise sa gihapon it amon karon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw, overall supervision it amon nga CEO, o kon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida, it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko! Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number